Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela uzinzo ebongoza ukuba inkxalabo malunga nokufuduka kwabantu zijongwe ngaphakathi komthetho. Esincokola naye ukucacisa le miba engugqirha Kingsley Makhubele. Gqirha Makhubele, masibulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngasibini ngexesha lakho. Wonder. Gqirha masibulise, enkosi kakhulu ngexesha lakho, wamkelekile SABC lihaye. Ndithi molo yandiva. Ndikuva kahle gqirha wami, uyaphila ngalentseni? Siphilile phofu akho nto. Hayi sigawula sirhuqa akho nto singakhalazala yona. Gqirha sibone imingcelele kunye nezinto ebesizibona ziqhubeka kwiindawo ezithile zalapha eMzantsi Afrika. Nalapho sibona into yokubana abemi balapha eMzantsi Afrika bakhalela abemi bamanye amazwe abangenazimpephamvume. Ukholelwa ukuba yintoni eqhuba oluqhankqalazo? Yazi into eyenzakalayo ngoku kuba sisiya kuma-elections we-local government. That's why ubona ukuba abantu bonke namalungelo wonke wamapolitiki athetha ngale nto yabantu abaphuma ngaphandle abangekho emthethweni apha eMzantsi Afrika. Kodwa le nto beyingekho lonke lexesha. Ngoku kunento yokuthi abantu bajonge ukuba le nto ukuthi i-service delivery ayikho bazayibeka kulabantu abaphuma ngaphandle. Yiyo into eyenzakalayo ngoku. Bakhona abantu abakhona apha eMzantsi Afrika bafike apha banganamaphepha asemthethweni, but akumelanga le nto isetshenziswe nopolitiki ukuyenza ukuba abantu abaphuma ngaphandle ngathi yibo ababangiyinkinga zethu apha ekhaya. Abantu abaninzi baseMzantsi Afrika bathi ukufuduka ngaphandle kwempepha kubeka uxinzelelo kwimisebenzi, kwimpilo nakwiinkonzo zikawonke-wonke. Ingaba urhulumente uyasilela ukulawula ukufuduka ngokufanelekileyo? Ikhona into eyenzakalayo kula mabhoda akhona apha eMzantsi Afrika. Kule amaviki agqithile kube nokuthi abantu kube nebhasi elise eFree State elihamba nabantu abayi-76 or 75 apho. Kulabantu laba about 35 yabo banganamaphepha. Into esizibuza kuba labantu bangene kanjani apha eMzantsi Afrika banganamaphepha okusuka la basuka khona. Basuka balese Malawi bayofika ngase eFree State, bafike kanjani apha eFree State banganamaphepha. So ikhona into eyenzakalayo ekumele umbutho wethu uyenze ngalento ukuthi abantu bafika apha banganamaphepha. I-corruption ikhona apho. Yabonisa ke, but akumelanga sithathe zonke into ezenzakala apha ekhaya sithi no zibangwa abantu abaphuma ngaphandle. Ayikho loo nto loyo. Gqirha, xa sijonga amaqela afana no-Operation Dudula, o-March and March Movement athi ke xa bezitsholo bakhusela abemi balapha eMzantsi Afrika. Ingaba ubona le mibutho singatsho into yokubana mhlawumbe isebenza umsebenzi wobutshantliziyo obusemthethweni okanye inabo ubungozi? Into yokuba abantu bakhona apha eMzantsi Afrika banganamaphepha umsebenzi wehulumente lo, akuyona into kumele yenziwe lamaqembu wonke akhona, akuwona umsebenzi wabo. Le nto ijonga ukuba umbutho wamaphoyisa awenzi umsebenzi wabo. That's why bavumela lamaqembu la ayenza into ebasifunayo, bamisa abantu badimande amaphepha kubantu kuba babonise ukuba banamaphepha ukuba apha eMzantsi Afrika. Akuyona into kumele sivumele. Le nto lena yenza ukuthi uMzantsi Afrika ibe le nto ibizwa ukuthi iRepublic yamabhanana ke. Sesiyakhona apha xa urhulumente angathathi ingxaxheko zokuthi le nto ime iphele. Ingaba mhlawumbe yonke lento esiyibonayo mhlawumbe lingathini ifuthe loku kubudlelwane boMzantsi Afrika namanye amazwe, ingakumbi kwilizwekazi lalapha eAfrika, kuba siye seva kwezi ntsuku zidlulileyo isithethi se-UN uAntonio Guterres egxeka kabukhali into eqhubekayo apha eMzantsi Afrika? Well, sibe nenkinga kule viki esigqithile kube uSecretary General we-UN uke wathetha amazwe anzima ajonge noMzantsi Afrika ukuba particularly kule violence yenzakalayo kulabantu abaphuma ngaphandle into ebangingxakileyo ngoba i-reputation yoMzantsi Afrika izawuaffecteka gqithi nento esithetha ngayo lokuthi kube nama-investment kube nani apha eMzantsi Afrika kube ne-tourism. Le nto le izawuphela ngoba abantu soze baze kule lizwe lokuthi abantu bazithathele umthetho ngokwabo bayenze into abayifunayo
umsebenzi wamaphoyisa ukujonga ukuba abantu banamaphepha akuyona into yama-group ama-march on march andazi kwenzakalani abantu banamalungelo okudemonstrata le nto siyayazi ikhona kwi-constitution yethu cha abanawo amalungelo ukuba bahambe baloku baharasa abantu emgwaqweni bababuza ukuba baze kanjani apha eMzantsi Afrika akuyona into kumele yenzakale le nto. Sibonile abemi bamanye amazwe bathe babe kanti bachitha ubusuku ubulandelelana ndiyaqiniseka into yokubana namhlanje lusuku lwesine bengaphandle kwesikhululo samapolisa kwelaseThekwini ingaba mhlawumbe kuqhubeka ntoni kwaye mhlawumbe ngawapha amanyathelo angxamiselekileyo kuba eyona nto abayimemelayo kukuba mabakhuseleke kuba kwezi ndawo abahlala kuzo bayatsho into yokubana bafumana izigrogriso kubemi balapha eMzantsi Afrika. Uyazi ukuba ngoku amaphoyisa anengxaki enkulu yabona ama-commission ahambayo yabonisa into zokuba kune-corruption apha eMzantsi Afrika. Ukhuselo labantu apha eMzantsi Afrika noma abantu abaphuma ngaphandle abantu basemthethweni abantu bangekho emthethweni labantu kumele bakhuselwe amaponisa wawenza umsebenzi wokukhusela labantu. Ndibonile ezinye izinto ezenzakalayo zisubuhlungu kaloku ukubona ukuba abantu abafazi nabantwana bayaharaswa abanandawo yokuhlala akuyona into kumele yenzakale ku-Free South Africa into kumele sigqibe cha ayikho enye into kumele siyenze kumele sime nathi singaba ama-citizens weMzantsi Afrika ukuba le nto akuyona into e-identify ukuthi ama-values wethu siyi-South Africa le nto. Siyaqonda into yokubana kwiminyaka eyadlulayo gqirha sabona uMzantsi Afrika kuqhubeka i-xenophobia apho kwabulawa abantu ingaba mhlawumbe uMzantsi Afrika unomngcipheko wokuba mhlawumbe eli lizwe lingaphinde libone laa nto yaqhubekayo mhlawumbe. I think kumele sime sonke njengoba ndithetha ukuba izakhamuzi zapha eMzantsi Afrika ukuba sigqibe le nto ukuba kwaharaswe abantu ngoba labanye abantu baharasayo bayaqasha kwezinye izindlu zethu bahlala nathi manje kuza kanjani ukuba baharaswe manje bathathelwe amabhizinisi wabo akuyona into kumele yenzakale ku-Free South Africa kumele sime ngeenyawo sigqibe le nto iphele. Ndiyafuna ke ngoku sijonge ingxaki yemida yeli loMzantsi Afrika phezolo umongameli uCyril Ramaphosa njengokuba ebenikeza intetho eBotswana uye wathetha ngoba mhlambe funeke lamazwe mabini akwazi into yokubana asebenzisane uqinisekisa into yokubana kuba khona ukhuseleko ingakumbi kwi-borders uqinisekisa into yokubana izinto ezifana no-human trafficking kananjalo nongena kwabantu ngongekho mthethweni kusitshwa nengcambu mhlambe xa sithi siyajonga imida yeli loMzantsi Afrika ingaba zikhona ingxaki ezifuna ukulungiswa. Ukukhuselo leborder into kumele yenzakale ngawonke amaxesha akuyona into kumele sithethe ngayo xa kwathekwa abantu abaphuma ngaphandle njengoba kwathekwa abantu abaphuma ngaphandle manje into kumele silungise ile nto kwatheka abantu baphuma ngaphandle into sometimes ndibona ukuba ibanga i-confusion kubantu ke ngoba sicala ukuthetha ngama-border wethu sicala ukuthetha ngabantu abangenayo la without ama-permit uma kwathekwa labantu abaphuma ngaphandle le nto ijonga ukuba ithumela i-mixed messages kubantu abaninzi ukuba labantu abaphuma ngaphandle kumele bathekwe kumele ngoku silungise le nto yokwatheka abantu apha ekhaya le nto yamabhoda into kumele urhulumente ayenze ngawonke amaxesha akuyona into kumele kuthethe ngayo njengoba sekwathekwa abantu kuphela into kumele yenzakala ngamaxesha wonke. Xa sivala gqirha mhlambe ngophi umyalezo ongawushiya kubemi boMzantsi Afrika kuba siyaqonda into yokubana uqoqosho lweli aluqhubi kakuhle kwaphela kwaye ke siyaqonda into yokubana le mingcelele inefuthe libi kuqoqosho kuba mhlambe xa zoqhutywa umngcelelo siyaqonda into yokubana kuvalwa mba ivenkile mhlambe umyalezo ongawuphosa kubemi boMzantsi Afrika. Into endifuna ukuyithetha ukuba kumele stopwe le nto yokwatheka abantu abaphuma ngaphandle ingxaki zethu apha eMzantsi Afrika ingxaki ezokuba political party wethu abathembisa into bangazazi le nto ze-service delivery azikho kwizandla zabantu abaphuma ngaphandle ngoba akunamsebenzi apha ekhaya akuyona into ibanga abantu abaphuma ngaphandle into eyenzwa abanopolitiki bethu abangakwazi into bazithembise zona kumele sijongane nabo ixesha lokukhetha manje liyafika masijonge ukuba bazenza izinto abazithembisa zona siyekelela abantu abaphuma ngaphandle le nto abantu abaphuma ngaphandle
Uhulumende kumele ngawonke amaxesha njengoba nditsho kumele akhusele amabhoda wethu. Akuyona into kumele yenzakale ngoku xa kwathe kwabantu baqala ukuthethwa ngokuthi amabhoda wethu awakhuselekanga, kufuneka imali zokukhusela amabhoda. Ngathi lento ibanga abantu abaphuma ngaphandle, akuyona into ibanga abantu abaphuma ngaphandle. Gqirha Makhubele, masibambe ngazibini ngexesha lakho nohlalutyo lakho, enkosi kakhulu. Mbukeli we-SABC Lihaye besidlana indlebe naye uGqirha Kingsley Makhubele, enkosi.